In this video, I'll talk about Swahili phrases to use when you are sick or when you want to talk about illness. Naumwa, naumwa. Mgonjwa, mgonjwa. Mgonjwa means a patient or a sick person. It depends on how it is used in the sentences. Example, your doctor may say, wewe ni mgonjwa wangu, which means you are my patient. Wewe ni mgonjwa wangu, you are my patient. Or, yule ni mgonjwa. Yule ni mgonjwa, which means that person is sick. Naumia, naumia. To say how you feel in Swahili, you can use the following 3 verbs. Hisi, hisi, which means feel. Ona, ona, which means see. However, it can also be used when you want to say feel, depending on the sentences. And the third one is sikia. Sikia means to hear, but it can also be used as to feel. Make sure you watch this video to the end so you can understand how and when to use these verbs. Nahisi homa homa. Nahisi homa homa. Nina homa. Nina homa. Or it can be shortened into nahoma. Nina homa can be shortened into nahoma. The following table shows the short forms that are commonly used by native Swahili speakers when talking about being sick. Usually, native Swahili speakers tend to shorten the words by dropping some of the prefixes. Ninaumwa. Ninaumwa becomes naumwa. Naumwa. Ninaumia becomes naumia. Nina homa. Nina homa becomes nahoma. Ninaona. Ninaona becomes naona. Ninahisi. Ninahisi. Ninahisi becomes nahisi. Remember to put the stress on the n sound. Nahisi kichefuchefu. Nahisi kichefuchefu. Naona kichefuchefu. Naona kichefuchefu. Nasikia kichefuchefu. Nasikia kichefuchefu. Remember, the verbs hisi, ona, and sikia all can mean to feel. Nataka kutapika. Nataka kutapika. Matapishi. Matapishi. Ninatapika. Or natapika. Ninatapika becomes natapika. Sijisikii vizuri leo. Sijisikii vizuri leo. Sitamani kufanya chochote leo. Sitamani kufanya chochote leo. Naona uvivu. Naona uvivu. Nahisi uvivu. Nahisi uvivu. Naunguza. Naunguza. Nahisi joto. Nahisi joto. Naona joto. Naona joto. Nasikia joto. Nasikia joto. Natoka jasho. Natoka jasho. Nachuruzika jasho. Nachuruzika jasho. Naona baridi. Naona baridi. Nahisi baridi. Nahisi baridi. Nasikia baridi. Nasikia baridi. Ninatetemeka. Ninatetemeka. Or you can shorten the word and say natetemeka. Natetemeka. Remember, this is how the native Swahili speakers do. They shorten the words. Ninatetemeka becomes natetemeka. Naona kizunguzungu. Naona kizunguzungu. Kichwa kinaniuma. Kichwa kinaniuma. Naumwa na kichwa.
naumwa na kichwa. Maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa. Mkono unaniuma. Mkono unaniuma. O mgongo unaniuma. Mgongo unaniuma. Tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma. Maumivu ya tumbo. Maumivu ya tumbo. Ni hoi. Ni hoi. O hapa ni hoi. Hapa ni hoi. Ninaharisha. Ninaharisha. O naharisha. Naharisha. Tumbo linaniendesha. Tumbo linaniendesha. Tumbo linaniendesha is less offensive. So let's say you didn't go to work because you have diarrhea. Then you can say tumbo linaniendesha. Tumbo linaniendesha. Tumbo linaniendesha is equivalent to an upset stomach. Tumbo linanisokota. Tumbo linanisokota. Tumbo limenijaa. Tumbo limenijaa. Sipati choo. Sipati choo. Kidonda bado kibichi. Kidonda bado kibichi. Kifua kimenibana. Kifua kimenibana. Ninakohoa. Ninakohoa. Nakohoa. Nakohoa. Nina kikohozi. Nina kikohozi. O na kikohozi. Naumwa na kifua. Naumwa na kifua. You can say naumwa na kifua when you have chest pain or when you have cough. Makohozi. Makohozi. Nina mafua. Nina mafua. O nina mafua. Nina mafua. Ninapepesuka. Ninapepesuka. O napepesuka. Napepesuka. Sina nguvu. Sina nguvu. Mwili wangu umenyong'onyea. Mwili wangu umenyong'onyea. Umenyong'onyea. Mwili umeregea. Mwili umeregea. Sina hamu ya kula. Sina hamu ya kula. Sina hamu ya kula. Siwezi kula chochote. Siwezi kula chochote. Nilizidiwa. Nilizidiwa. Naenda hospitali. Naenda hospitali. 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 However, the native Swahili speakers like to shorten the word into spitali. Spitali. Hospitali is more formal. You can use in writing and in formal speech. Nipeleke hospitali. Nipeleke hospitali. Nataka kuonana na daktari. Nataka kuonana na daktari. Nimelazwa. Nimelazwa. Nimeandikiwa dawa. Nimeandikiwa dawa. Kavunjika mkono. Kavunjika mkono. Katiwa piopio kwenye mkono. Katiwa piopio kwenye mkono. Anaogopa sindano. Anaogopa sindano. Siwezi kuvuta pumzi. Siwezi kuvuta pumzi. Sipati pumzi. Sipati pumzi. Napumua kwa shida. Napumua kwa shida. Kuishiwa na pumzi. Kuishiwa na pumzi. Alifanyiwa upasuaji. Alifanyiwa upasuaji. Kashatolewa hospitali. Kashatolewa hospitali. Naenda chafya.
naenda chafya. O, napiga chafya. Napiga chafya. Siwezi hata kwenda. Siwezi hata kwenda. Nahisi kichomi. Nahisi kichomi. Koo inanikwaruza. Koo inanikwaruza. Koo imenikauka. Koo imenikauka. Dawa hii ni chungu. Dawa hii ni chungu. Pua yangu imeziba. Pua yangu imeziba. Mkono wangu umekufa ganzi. Mkono wangu umekufa ganzi. Viungo vimekacha. Viungo vimekacha. Jino langu limeng'olewa jana. Jino langu limeng'olewa jana. Naumwa na jino. Naumwa na jino. Nyonga inaniuma. Nyonga inaniuma. Nyonga means lower back. Nyonga inaniuma is usually used by old people when they want to say they have lower back pain. Nahisi moyo unapiga. Nahisi moyo unapiga. Nahisi moyo unapiga. Siwezi hata kufumbua macho. Siwezi hata kufumbua macho. Dawa hizi zinatia usingizi. Dawa hizi zinatia usingizi. Mguu wangu umevimba. Mguu wangu umevimba. Nina pumu. Nina pumu. O, nina pumu. Nina pumu. Sina damu. Sina damu. Sina damu. Niliteguka kisigino. Niliteguka kisigino. Mguu wake umepooza. Mguu wake umepooza. Nina upele mguuni. Nina upele mguuni. O, nina upele mguuni. Nina upele mguuni. Nina mwasho mgongoni. Nina mwasho mgongoni. O, nina mwasho in short form. Nina mwasho mgongoni. Nimetoka malengelenge mwili mzima. Nimetoka malengelenge mwili mzima. Malengelenge. Hives. Malengelenge. Daktari alimwekea mgonjwa drip. Daktari alimwekea mgonjwa drip. Ana sukari. Ana sukari. To know more about Swahili phrases you can use in daily conversations, check out this video.